បាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែលជួបជាមួយខ្ញុំបាទផ្នែក KA ទៀតហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមកធ្វើបទបង្ហាញរបៀបក្នុងការសរសេរប្លង់ម្ដងបាទជួយកុំឲ្យចាំពេលយូរបងប្អូនចូលទៅទស្សនាទាំងអស់គ្នាដូចតទៅបាទអញ្ចឹងយើងបើក app យើងមកបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមកធ្វើ mode ផ្ទះបែបនេះណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនដែរពីរបៀបនៃការយករូបភាពចេញមកពីអរៃខាងក្រៅបាទរូបភាពមកក្រៅចូលក្នុងប្រព័ន្ធដែលមានឈ្មោះថា SketchUp នេះគឺចូល Wi-Fi ហើយមានផនមកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំយកមកហើយហើយខ្ញុំធ្វើតែម្ដងទៅបងប្អូនបាទអញ្ចឹងទីមួយយើងត្រូវការរៀបគម្រោងយើងសិនបាទយើងធ្វើតាមឡងគេយើងរៀបមកប៉ុន្តែយើងដែលយើងត្រូវការយកផ្ទះប៉ុន្មានឥឡូវផ្ទះនេះខ្ញុំយកមិនធំប៉ុន្មានទេអង្គខ្ញុំយក5គុណនឹង8ចុះបាទបាទចាំតាមនឹង8ណាគឺយល់ហើយធ្វើមិនទៀតរួចយល់ហើយយើងត្រូវតែ offset ណាបងប្អូនយើងលើកវាឡើងមកនេះយើងយកកពុះប៉ុណ្ណាយកយក3ម៉ែត្រទៅចុះបាទហើយធ្វើមិនទៀតយើងសំទីឆ្ងាយវាទីបាទហើយយើងធ្វើមិនដូចបាត់គេនេះយើងធ្វើឲ្យដូចបាត់គេហ្នឹងណាបងប្អូនអញ្ចឹងយើងនិយាយទៅបងប្អូនធ្វើតាមខ្ញុំមកនេះបងប្អូនឆ្ងល់ណាព្រោះខ្ញុំធ្វើចេញយើងចាំតែមកហើយយើងធ្វើមកដូចគេគឺយើងធ្វើដំបូងសិនមកណាបាទមុនធ្វើដំបូងខ្ញុំណែនាំបងប្អូនមកចោះនេះសិនមកកាត់យើងធ្វើទ្វារទៅណាបាទនេះគឺទ្វារសិនមកជាទ្វារបងប្អូនធ្វើប៉ុណ្ណាធ្វើទៅយើងធ្វើទៅតាមទីផ្សារមកយើងល្អណាស់បងប្អូនបាទនៅខ្ញុំណែនាំឲ្យបងប្អូនធ្វើទៅតាមទីផ្សារតាមទីផ្សារគេត្រូវការប៉ុណ្ណាពុយទ្វាររបស់យើងយើងធ្វើឲ្យត្រូវមកវាស្រួលក្នុងការយកកំម៉ង់ណាបាទពីយើងកំម៉ង់ទីមកវាស្រួលបាទអានេះគឺខ្ញុំធ្វើរៀបរាប់មកថាទ្រុះទ្រុះឲ្យបងប្អូនមើលបាទពីរបៀបក្នុងការអាយ៉ាពីរបៀបក្នុងការធ្វើតើគេធ្វើដូចម្ដេចបាទបាទយើងណាយចាស់អីគេហៅថាពួយតាមទៀតបានអញ្ចឹងណាបងប្អូនឆ្លាញ់ពួយប៉ុណ្ណាអូយកប៉ុណ្្នឹងទៅគឺវាអត់មានបញ្ហាអីទេកន្លែងហ្នឹងគឺសំខាន់លើម្ចាស់ផ្ទះយើងឆ្លាញ់ប៉ុណ្ណាបាទគុំតាមខ្ញុំគឺតាមខ្ញុំមិនកើតពួយផ្ទះបងប្អូនបងប្អូនទៅតែសម្រាប់ចិត្តខ្លួនឯងបាទហើយគ្រប់យ៉ាងគឺយើងចេញមកយើងខ្លួនឯងយើងគិតថាល្អវាល្អហើយបងប្អូនខ្ញុំសើចជឿពីគេអ្នកដតីពេកណាអ្នកដតីពេកខ្លះយើងធ្វើទៅល្អតែគេគិតថាមិនល្អណាជារឿងមិនគេបាទធ្វើមកចិត្តគេនឹងចិត្តយើងវាខុសគ្នាណាបងប្អូនបាទចឹងពីយីមកបងប្អូនធ្វើមកគឺរៀនធ្វើអ្វីដែលជារបស់ខ្លួនឯងមកឲ្យវាយើងធ្វើឲ្យទៅតាមចិត្តរបស់យើងមកណាយើងអាចធ្វើតាមគេទេបងប្អូនអានេះយើងធ្វើលើកតាជាស្រ័យណាបងប្អូនចាំបន្តិចបាទយកហើយខ្ញុំអាចយកកាពីមកសិនពីជាបងប្អូនណាបាទយើងនេះយើងអាចធ្វើ offset នេះមកនេះដូចគ្នានេះដូចគ្នាមកបាទអានេះគឺបងប្អូនធ្វើមិនធ្វើទៅណាកន្លែងហ្នឹងគឺវាអត់បញ្ហាអីទេបាទគេវាជាវិជ្ជាទៀតគឺអត់មានបញ្ហាអញ្ចឹងផ្ទះយើងឆ្លាញ់យល់អត់បាទ
ý kiến phơi bẩn biết không tu tu cái nào hôn đi mặt bàn thờ coi nhà chú nó hôn đây anh ấy kiến phơi biết tu tu hay mơ rồi cả phơi được mặt đây mà tụt vào máu anh đi được cái gì máu vì bây giờ người ta cả học sinh thì tụt được máu mà anh đi dừng lại phơi phía chỉ bị chọn hay như thế nào và tam chấm long mũi chật cả bất thế cái vừa xa tiếng khi ông được tiền hàng hóa tiền về cả thứ thế thì miền bắc bọt bọt đi ra hết à, khi mà ba bị chạy bị được việc không cần phải ra tập im nhau muốn được cái thằng ông ổn đừng vô lấy những lo tập ông ổn chờ đó là nói phải được tập im nhau muốn chắc là chia sẻ khó chém mấy dụng cụ này chém mấy dụng dụng cụ đục máu và lấy dụng chảo gì đó máu nó và khi thì gọi và đã hơi anh em nó nhiều không thì biết và những cái cặp tâm tâm máy chúng tôi chú mong muốn những người tôi bổ cứ ôn bà tập kim mô đi máu cạch vô mà mang sắp tầm đồn ôn bị xui sắp xuống bể không có cho sai phạm ba cách anh ấy cứ khen nhé anh ấy dùng lúc chân của má rất vui và dương bà chậm lúc của má đang lại nắng á nhận được bài hại về những ai cài về bàn được cái gì là ai lại lý như học xe thì học cả bây giờ mình học xe thì học một trang như từ mình học xe chẳng vừa rồi còn muốn mới kiểu gì không cả là phải đẹp mà chấm dừng tất cả cực kỳ sẵn hãy dừng mà này máu chạp mà này máu bột mà này máu tiền mà này máu bỏ lỡ dừng cho chơi máu để đi đó uống một lần vì làm kiểu thì bảo mấy dương dùng một lần từ lớn đến cô học xe cho bạn được một lần nữa chị sẽ lấy khám tình tôi đi sử lạc và dùng một dương để khám khá của nó và chẳng có một cuộc đổ đại với cả này
chứ là viêm cái người dựng cái chấm dựng cái người dựng chuẩn hỏi cho chim cho chim cho chim cho chim cho bác hỏi cho những gì đó thì đó hỏi cho bác nhưng mà không nhưng mà hỏi cho bác đại mà hỏi cho những ai cực bà này được đi lên cho bác này hơi dừng hai tiền như vậy một bà nói lại đi và tôi gọi là hơi từ mấy tiếng dừng vô cái chân một máu mình luôn bỏ mạng thọ thả vậy không ai cũng thế dừng vô mạng của các bạn dừng lại vô chấm á thôi đi kia chạy nhưng cũng quanh hai của bạn quanh hai lại một bạn tôi chân đi hai thủ bệnh tiết và còn lại thì đá cứ nhiều sông thơ bạc người ta nói là bạc bạc cứ mình một cả thơ bạc cứ đi nghe thế chặt cho nó một chặt cho nó đi ngang bạc một bọc tập cao một chút một bọc tập cao bạc đi cái video đi cứ thở về nhận tin nhắn là một bốn và đã xin một bốn chi như mười bạn trong nên tôi cũng bạn trong này đang lo lo và đi chạy một tay mà để đi một cái thôi thôi chậm á và đuổi qua hai cái thương ấy xem ngày nay khi mà ta là bỏ phí sẽ một ngày một bốn ta
hoàng sa thành đó một con dạng yêu hoàng sa đi mà nó bánh hai đi nhiều cây nữa cạch cây nữa mà giờ mà mang nó xa sạm sập nên có cuộc tế dân cho tôi thật tập trăm này bà này gái thương mày thì yêu tiền nhà đi máu ยูลอคืออ้อยจิจมาทางกลางประมาณ60ปันนะบ่มันอ่าอยู่จับเส้นลายมาเจ๊มาบ่าให้กลายนี้ได้คือยูจับมาเรียนบ้านต่อตอนนี้ให้ยูสร้างเส้นอันนี้มือสั่นมาละเนี่ยเนี่ยนําไปเอาไปชวบจมูกอะไรเส้นเยอะเนี่ยบ่าทีนี้เนี่ยเอาชวบจะสั่นมาให้บางคนให้กลายเป็นชาวสั่น ปัญหาดิให้ฟื้นมาเตี้ยคือไกลนี้ได้มีเตี้ยมีบาดเตี้ยของคนอายโดยเวลาจะเลอถึงเมาประมาณบาดนี่เป็นน้ำมันไอ้อันนี้ยังไปยังมาเลยเรียกเนี่ยมาทำไมยังปุ๊บยังเตี้ยจับอันนี้เมาบาดปนน้ำมันวัวแล้วนะไอ้ปีนี้มันกัดเบอร์ จะมีเธออีกเมื่อนะอันนี้จะเจ๊มาเอาปอจะยังอันนี้ปอจะดิบนี้อายุรุ่นนี้มาจับเจ๊ปอจะมีเตี้ยมาจะชิดนะอายุเราฟูรุมีมาอันนี้ผมเดินลองคนมาเคยยังมีวัวอะไรนี่มันมีหนุ่มมาเธอตัวโตอย่างไงเธอดองไปมาเคยยังมาไกลนี้ยังไกลนี่ติดมั้ยนะ มันจะมีออสซานยังไงตายยังมาเชื่อยังอะไรนะมาไปเติมไรนะยังตะการไก่ใช่ไหมยังดีมั้งอะไรนี้เป็นตะการดีมั้งอันนี้คือเนี่ยไก่แต่ติดมาเลยเนี่ยปัญหาเด็ดเรื่องมวยบางคนไก่จะเตี้ยมองอยู่เจ๊มั้งเนี่ยเดี๋ยวตามอุตสาห์ดีมั้งประมาณนั้น ยังว่าตีไปคลายตีอัดแล้วนี่กบเปียนี่มั้งบอกเตี๋ยวตั้งนานมาบอกมั้งนั่งอะไรบอกอะไรบอกไอ้เงี้ยอะไรยังจับจะหน่อยมาไอ้อะไรนั่งมาเนี่ยนี่มาจะหน่อยเดียวไปหาเต้ใช้บางคนใช้อะไรคีย์บอร์ดสัญญาณตัวนี้เนาะอยู่จับแล้วเนี่ยมาเนี่ย เก่าจีเฟ่ไปเยอะเลยมีพอดมีบาดได้ไกลได้ยืมการจ่ายมันมั้งนะอะไรอันนี้การจ่ายมั้งยิงไกลถึงว่าอะไรนั่นคือบางคนถูกไกลนะไกลถึงไหนมีบาดสะอาดมือตื่นสั่นสั่นรูปสั่นเดียวนะนี่ไกลมั้งยืมเตียงยืมติดน้อยยืมปัดอะไรจะติดน้อย ไลน์ที่ปัดจะน้องมาโอเคไปได้ไอ้นี่ได้ยังไอ้ที่ปัดอันนี้มาถ้ากับปัดมือดึงเตี้ยก็มันจังเลยกี่ตัวอันนี้ยูดิ้นได้ยูดิ้นได้ยูดิ้นได้ยังได้ยังได้ใช่นะอะไรอย่างแบบนี้นะเนี่ยยูดิ้นก็ปีอันนี้มาบางคนบอกคือยังไง ยังเรามาไกลจุดหน่อยดีมั้งแต่น่าได้ยังดักสายอยู่บ้านดักสายมั้ง
lại nắng. Chụp bọc ra cái nó là bắt bánh hà này và chụp cho gió là anh lục xe đi cháu đúng không? Bắt ra đi nên như lục đi cháu mà này và như thế chân nó bị lục mất đôi bất kỳ này nè đôi em đi nè. Mình đánh thật của bạn là tên một tầm khán dân riêng phơ như màu. Bởi vì ông tỏa là riêng không nên kết thật với mạng của bạn. Mình bị tự vô ích bạn. Lấy những đặc thương bị kế mà. Hướng dần lên mà. Hãy quay đường để kiếm khá bà đây. Thế nhé. Ví dụ như một cái thơ bổn chân. Đây hãy bớt sẽ bị dương trong ban cần lần chung mình tiền nắng gặp bạn này hạ lại nhé những ai vô cần lần cho mình nắng gặp bạn là mình bánh hà đi đây là cần đăng tờ so dương như trên màu mà đi bị mẹ cả lại và có một bốn trong ban cần lần chung thưa cần lần bạn đấy một mà khi cái kia ở cái lòng đó kia tập phần năng anh từ sáng áo là trong những bạn vô thế nên thôi tập phần năng mắc chúng nó ôn mơ lại hai cụ anh ấy đưa cho mình dạy chứ cái gì mình thơ thế phụ nè giờ lắc thì anh bà thế nên thơ mấy các bạn này cũng đang cứ chửi hại giờ ấy cũng đi nhìn nhìn nhưng mà thơ lên lên cho các bạn này có ai thơ bạn đi khi này mình đi ở cha này khi này sử dụng lắm thì phải tỏ ra một mộc màu phần na như cả làm ca làm bay và mình chẳng á thời cuộc bây giờ mình đã lớn thì mau rồi giờ thứ mấy cái phụ điện tay thì mới được xong sạc xong được bảo kê nhưng mà nó chỉ đá bên kê đi thôi bị mình mà đi chỉ đá bên kê nữa nhưng điện thơ nó cứ bị ăn như thế mà thế là những cái hai nhảy tiếp là mình của bạn để mà bỏ một trong mặt phải chơi chơi mà nhưng dục mình cảm mình phải buồn mà mình cảm là dương dục đi nói dục đạo cũng là đi nói dục chạy cũng kiếm nè khăn cũng kiếm cũng chạy nói đi nhờ thì ta khăn cũng quay ở cái thân mà khăn cũng quay thì sẽ giờ thì nãy giờ chụp nó mà giờ chụp nó mà không cần mà thôi mà
tích về việc đó cách bạc nó bánh nó như cài đi cũng bị thông về nó không có lại nữa cái nào bị thông về việc đó thì ăn nó bị thông về và ở những cài đi nó lại nữa thì bây giờ cha được cái này như ai cài và cái này đó nhưng mà đi thăm năm đi bay nó có hỏi gì mưa ta khơi bỏ chấm lên một chỗ bỏ bà nó đi mà nó sắp nhiệt như vậy cho nên sự lưới một bộ chia sài quá nhiều sọ bỏ bầm thân đấy nên là liệp nằm về mong anh tận đi qua thân thì việc đại chúng như này thì mua là hai điều một bị thông về là cái nào bị thông về những việc an là nghiệp là bị đại chúng đó chứ mà đây cái lại nữa những thơ và đạo những cái đã nói dùng đăng hay đâu dùng mua là hai đấy là gì chăm rồi sẽ đi dưới mặt thơ dưới mặt đăng đi muốn cho chúng nó copy ở đây và này nhưng mà còn bạn chỉ copy và là anh về xí xò được bọn ổn đấy này lại nữa còn là đôi dùng giấy chứng thừa mỗi mũi thì cũng được cho bác rồi anh ấy dùng mặt cột không những bài nhá mình chuộc cho mọi người bà này bây giờ thừa mỗi mũi dùng cột thì thấy chúng kết hà anh thấy khi mà bác thừa ổn mơ nhẹ nhàng như thế áp bụng ca mỗi đi những anh lô của bà nữa làm chờ đào mấy nhé bọc ôn thoát lại tí lòng nơi thà là bọc ôn nữ ai thoát lại bọc ôn nơi mà bọc ôn ai dù bọc bật thơ bệnh cao này mà bệnh cao này còn cao này mà thì hai đại đúng tiền còn cao nhé thì phương mà chóng tí tăng cái này mà giữ nơi mà tầm đó mà hoặc bánh hà thì những ảnh phương ba đôi khí nhiệm của anh mình chẳng dùng cất thà kia hối nhìn cất thà phương tập bằng này đều có với chú mong ôn mơ đó vì mình cũng cảm thấy tiền một cái hơi là sẽ cái ớt khó lắm và chia sẻ và những squat khó đã lớn ra cái tăng tiền là việc này là việc cầm sàn và mới tới giờ mà giang đấy mà thấy vậy dừng được trạm bán thì thôi một môn thì tới hai ừ mà xả xong lại đi chứ từ tôi thích như mà lên nó là càng cao thì nó phải chẹp mà vì là hơi mau và nông để nhập nhiều na để chọn chuột được nông để tạo sinh chẹp ngoài mau và một tép mò còn được đăng ngay là vì sao được cái chơi như thế thì cả đời tịnh mà trước tiên tiền mò ôn thử chọn luôn rồi tâm tư là bị tiền nhầm hai cái đời tránh và để khá nhiều ăn đắng như chưa đặt phớ cái đặt tép mò thôi luôn luôn đuối vì thôi tới việc đau mà chứ những cái thao video này những thơ tập phần này thêm một bộ và chẳng muốn tập bằng chóp số một bộ cũng click vui cho subscribe một tui chú còn đăng nhạc vui khó và mình đi chào đến một bộ như tập phần này là số một bộ nó phố để bạn không tạo ra video đặc biệt đạo là một đoạn chọn và